Hello, sopite ho. Tu jingkah phat na hin, tua hi jingkah pung 7 vel ahitan. Tuibong Laijon veng a hitabang gamsung uva thil thah khat kiti jeng le, ina mu jing sau jongle, hiche lai colony a hin, NV Sopi kiti hi changkang mama jeng in hondohna ceremony um ahin na. Tua lamkai alen lal ho, chule pastor ho hung kikhop lai tah hin, aneipa hin hitia mi invite abol a, Pathen song puma hitia na ahin toh ahin. Aman tun kho a, ahin hondoh dan thusim ho hi na ngai diu ahin. Chule pastor evangelist hon hitia loupi tah ahin hondoh diu. Chule aban ban a asung lam ho ina vet diu ahi. Chule aneipa hin ipi lunggel nei a hitabang dukan ahin hon ham, mi a toh kikhetna ipi um em, mi a toh kibahna ipi um em ti hi, houlimna ahin nei ding ahin, tuhin ama houlimna hi ga ngai tau ta o. Amun ahi le Laijon veng Tuibong Canara Bank a chu chesuh ding ahi e. Ding le 2030 sunga hi, 30 chana hi, India district jouse aboncha lhunsah ding agot ahin, tua hi eiho Manipur a hung pang tai, chu kei na masapen a kan bol ahin, chuchu ahin, aban le, ama vision le, a aim pa chu chu hin tin, kei a hin sei kit le. Kin hiche kan bol lona pipen hi ipi ham ti le. Hiche hi network market hi ijat soh kei diu ahi. Network market kiti hi mi kimkhat in ajah a jongle kicha ahi. Akichat tho ding. Ipi ham ti le ahet lou jeh chu. Ahe ho dinga chu network market kiti chu, business len pen hi chu. Thupi pen hi chu. Hiche hi ho hin, thil hi hetthem behseh ji lou phat lou le. Thil khat hi ijah uva, ikichat tho jeng uva. Ahivang chu ipi ham ti chu asung thu ikhut ji lou pa chu lhahsam ahi. Hia chu tunia kasei nom chu ipi ham ti le. Network market kiti chu, business len ahi. Aneo pen in jong bol thei, alen pen in jong bol thei. Qualification imacha ngai lou, themna chihna hetna imacha ngai lou, ipat le kipan jing ahi. Hichu kei vision chu ipi ham ti ahile. Eiho district sunga hi, Lamka sung pumpia hi, a inbul tin chana hi, ama vision pa chu lhutpi ding. Inbul a nute jouse hin jingkah pat sa nilhah chan gei achohdoh hi, hisap kitab kibol hen lang hile. Lhakhat a chohdoh hi minimum 3 to 4000 hi tete hi. Normally, chuchu hi jing ahi. Ahile hiche company hin ipi sei tam ti le, hitabang chu inbul khat in, lhakhat a na chohdoh, 3000, 4000 man chu na choh jing chu na het lou vang a. Me choh nai tata, in chang chang jingkah pat nilhah chan gei manchah ho hi chu kichu choh jing chu. Ahivang hiche choh uva pat sa chu ipi phatchompi uva. Neh le chah bou, ineh neh bou chu iphatchompi u chu. Na. Ahile tua chu kei vision chu ipi ham. Hiche ineh pau a kon in chun, ichoh uva, isum isen uva, ineh pau a kon in jong chun, ichateu neh thei chohna khat beh them them beh chu hung lut thei le, ti pa hi kei. Hiche hung lut thei le ding pa chu kan got thei. Hiche hi kei got pa hi, keima personal a ding ka got hilouvin, mipi a dinga ka got tha, keima ka phatchom ding, mi jong phatchom ding. Kei seh seh phatchom katin mi neh ding lui lhang ati pa hilouvin. Kei jong ka phatchom ding, mi jong phatchom ding ti hi kei aim ahi. Chule, eiho tu le tu dinmun u hi soh kei uvin, thu le la aboi in, frontline langa pang ho loi na aboipi u chom ahin, media langa pang ho loi na aboipi u chom ahin, chule, nute lam tah tah, social media lam tah tah, ahilou le, civil organization jat chom chom aboipi chi, thil jong, thil tampi um ahi. Ahile, hiche lai la pang lou. Nu, gollhang chapang. Toh ding tham ding heta lou. Ahet lou jeh chu lungthim se hung pon ta. Neh lou dinga kilom ne ta. Bol lou dinga kilom guchat bol ta. Hitabang ko hung pon ham ti le, ka vetna ka hi le. Boipi ding anei lou jeh ta. Mi jong itam tauvin, Lamka pumpi a hin kisu dimset tauvin ahile. Hichea hin, gollhang chapang nungah toh ding tham ding neilou tampi um ta chu. Athem athem qualify mi tampi um ahivanga chu toh mun um talou. Toh ding um talou. Thakang a toh ding um talou. Hichea hi, hitabang ho mi jong chun. Hichea hi ahung a registration kibol a, hichea pat a hi boipi khat anei a, hichea antoh a, ahile ama ding ahung phachom, mi ding ahung phachom. Kabol jouse hi, personal single a, ka aim umlou. Kei ka phachom ding, mi jong phachom ding. Atong jong chun ama jong phachom ding, khat jong phachom ding ti pa hi. Kei main object ahi. Hichu hin tin, abanin, hiche ahung lolhinna pipen khat jong sei kit leng. Ka background neo khat sei kit leng kati o. Gujian Meitei gu le, nei thupi ham ham in lang. Hiche hi, tu le tua kei dinmun hi le, galjam akihi in. Tunu lhanga, boina hahsatna hung kitoh in, in le lou jouse kihal hatan, kaneitu jouse jong khat cha kakipohdoh man pon, ahile, masanga hi kachate ho langa school kana kaisah jeh chun, langa, chapang ho manchah khamkham chu kana nei. Hichea chu kahung kichoh uva, chubana hi ipi kibol le pha tadem ti hi, kalungboi laitah hin, hiche kan kimu in, hiche kan pan. Ahile hiche kapat vanga chu hoilai kabol a, hoilai suhna kanei dem ti hi kalungboi in, lampi kom lang dukan kahol le kamu jou lou phat in ka upa koma hin hiche in neipa ka upa khatvei in ding pi tre. Ama hi neipa hin, ama koma kache in, ama koma hin, heo, eipoi, hiche hi, dukan nei sempi lou ahile kei hi bol ding kahe tapoi. Jeh le chan vahna ding thil khat kakingaito ngai mo tai tia hi. Ama koma katao le aman jong imacha itna umlou hin thuphalou hel in dukan hi abonchan in sahpi. Ahia chu aman hiche nan to ding, hiche nan pe ding ti jong seilou tah chu apat a sah a, sah chai chai a chu kakipat jing. Ahile umna ding ma hi kahe kit tapon. In neinu hi umlou ha. Tua ka umnau in neinu koma hon kou ton kache kit in, chulai mi umsah lou uva ahile kei hi kaboi tai. Kei dinga hung school jong nai pen, ka dukan jong nai pen tia hi kana got ahi. Ahile ama koma kasei na hile aman jong, nahon kou nathoh uvin, ken kathoh lou hi anom thei pon, ken kathoh uvin te. Acha aman jong eiphalpi jeng in la hon kana um uvin ahile, ima jouse lemchang sel in. Choi kavet na kahile Pathen in eilungsetna hi kidang in, hichun Pathen avel in katang in ahi. Chule aban in, go ju ji in, chomlam in sei ta ding. Tunia chulai katahdoh pi pen hi, pre-advertise ana bol ding, chua chu tunia bou offer bol ding, tia kana got pa chu pre-advertise pa hi kana bol thei talou jeh chun, tunia hiche tuni seh seh valid ding kati pa hi Monday, Tito kali chana valid ding kan phongdoh tai o. Hiche extension kabol te. Hiche hi a process ipi ding ham tile, neokhat in sei leng, registration kiti chu um ahi na company a chu. Modicare kiti ta, Oriflame kiti ta, te amaho a chu registration enrollment kibol soh kei chu. Hitabang a chu hiche a jong hi kibol ahi. Hiche a dinga hi, hiche registration abol a ahile 599 rupees ahi, 600 ti taute. Hiche pa chu ken free offer kabol ahi Monday chan ding. Ahivangin hiche bol nom nom ho hin, tua kasei banga chu, nangma jong naphatchompi a, mi jong aphatchompi thei ding level bol, hung bol in lang. Iham ta nangma sese naphatchom ding lou a chun bol hin kati. Na theng ta sei ding chu kati na chu, kei main object pa chu. Kei jong kaphatchom ding, mi jong phatchom ding. Hiche ahi ding a le chu hung bol in lang. Register nabol a le nang naphatchompi a, mi jong phatchompi ding pa khun bol hi tiuvin. Iham ta register free offer ahi nai tin, kimo bol tante, ti ho vang chu bol pou te kati, na kan tin nom chu. Jun eima seh seh ding a bol pou tin, ibol a ahile atong ding ding hon, abol ding ding hon, kisaboi nom nom hon. Hiche bol u te ti chu kan tin na kit in tin. Chule, abana kasei nom kit chu, tonglou a sum neh kiti. Tonglou a sum hol kiti pa vang hi, ken jong kadei pon, hiche jong hi chepi lou diuva dei um kasa ahin. Hiche dungjuia chu hiche kagot pa hi, atonglou chun sum amu lou hi jeng hi. Bible in jong, atonglou mi chun neh dan ti jeng hi. Hitabanga chu, hiche a jao jao chun atoh ding, atoh a kisam ding hi. Hichu ahi. Chule achaina pen in, asung lai jo teng le lut nom, Bible chang hi katah in. John bung 4 chang 24. Pathen chu lhagao ahin, ama houten ama hina lhagao a hou diu ahi. Hiche dukan a ibola katah ham tile, dukan bol tah tah sum kol ve tah tah koi hijongle, sum le pai ihol nau hi tah tah itoh tham na jouse ahi. Pathen chu lhagao ahile, ama hina lhagao a chu hou diu, thutah a hou diu ahi. Ti pa chu kadeisah a chu ka dukan a katah ahi. Chomcha chaina kan sei tin, achaina kei in ahung khom jouse gol le dai kai jongle, hitabang kin gonte ho, ning lhahpi uva, boi lhehna hahsa lheh jong leitopi hamham in lang, kin chen chen gei, neihin panpi diuvin jong kan temin, imacha pe ding kanei poi. Tunia, hiche kabol pa hi, nei kithopi nau, nahon jong loi le pai, insah inlhang, koma naseipi uva, hitabang hi aume ti chu naseipi uva ahile. Hichu nahon, keini kithopi nau sangpen tan tin, ken jong Pathen henga, hitabang a, eingailu a hung kalson ho jouse hi, Pathen jong phatthei boh in tin, ken jong nachung cheh uva kipa thu kan sei in, hiche kichai chai le houlim phat kanei talou ding jeh chu, media lang tah tah, TC Network te hung in, tin le YouTube channel a, eiho Lamka sunga, munpi um tah, hetthei don pen, Mister Tony Sangboi hin, ama jong hung in, hitabanga pan ahung lah uva, hitabanga hi ngailutna nei tah a, eihung panpi ho jeh hin amaho chunga jong kipa thu kan sei in, kei seinom le kei sei dinga lom chun chun tin, kasei ding lel, kasei dinga lom, kasei lom ahile, aling tai tin neina lahpi ding lang, chan chu kei phat tan tin kakipah e. Pathen lekhabu theng simdoh u hite. Vo kotpi, nangho kihong len un. Kotpi lui cheng kihong un. Loupi leng hung lut nate. Hiche leng loupi hi koi ham? Pakai, hatchungnung galjou soh Pakai ahi. Vo kotpi, nangho kihong len un. Kotpi lui cheng kihong un. Loupi leng hung lut nate. Hiche leng loupi hi koi ham? Galjou soh Pakai, ama leng loupi ahi. Pathen in thu phatthei boh hen lang. Pathen lekhabu theng simdoh thei tampi um jongle ipi dinga hiche kalhen ham ti ahile, leng loupi hung lut nate, kot chu hong len un ati bangin. Tunia jong Pa Jangthang le insung mite, igamsung uva um khalou, hiche thil thah beh ahin boldoh hon, kot honna inei diu tahonin, Pathen lekhabu a isimdoh bang uvin, vo kotpi lui cheng kihong len un, Pakai leng loupi hung lut nate. Hiche leng loupi chu koi ham tile, galjou soh Pakai ahi, ati bangin. Tunin jong, hiche kot ihon toh lhonin Pathen lekhabu a isimdoh bang uvin, galjou soh Pakai hatchungnung chu hiche kotpi ahin, niseh in hung lut jing hen lang, vaihom in hung pang jing hen ti kadeisah a kahin simdoh ahi. Pathen in thu chomcha eihoulhum nau phatthei eiboh peh tahen. Tuni nisim 17, alha August, akum kum 2024 nikho hin, Pa Jangthang le insung mite NV Shoppe tia amin vo hiche dukan hi Pakai lhacha Pastor Lamkhogam Singsit keima, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina hondohna le thensona kanei ahitai. Ve tau te le sunglam. Hi. Hi. Bai bol le te. Si bai, kipam. Nang ma mai mo le lo mo lo mo. Oi pa. Achu ba o. Tabang ki smart sim nong le chu na hoi lo nei chu nang chu. Mini market hi. Nang le. Ngau nang kum su le ta jang pa nang yang tu. Nga pa. Chu bo. Hello, sopite ho, nabonchauvin jingkah pha, hoilai tai lai veng hi? Laijon Veng. Laijon Veng, Tuibong, ajo ding le a map, a Google Map kiti le, a chi su ding dan kan koi ding ahin, loipa Pa Dou le Pu Pan hitabang a dukan loupi hin hon don, kipah behseh jengin, adeh a hiche lai vel a cheng Laijon Veng te a dingin thil pha thah kipana thupha ahin, neh thei aumin, insunga kimantan thei jat jat havai alu aumin, ipi jong na vil uvin nang nai mama jing Laijon Veng te dingin. Ipi jeh a hon ham ti pa, Pa Dou neo khat hung sei ho. Hiche NV Shoppe kiti hi. Manipur Lamka bou hilou, Manipur a um kha nailou ahin. Chule NV kiti jo khat le Ningboi hi sa uvin ate. Company min ahin. Hiche company hi asunga um ho hi, eiho ordinary dukan ho a ho tabang bang hin Frooti, AP Coke ti ho ngan chang hin, hinla akibah louna khat chu ipi ham tile, chulai hi register na kibol a hile, kiman tah a na kilah thei na. Oh, register bol ngai na. Bol lou a chu lah thei tho na. Register bol a la hoi che. Register na kibol lou a le MRP a na kilah ding na. Oh, register chu ijat na bol ngai ham? 60. Tu a hi offer um na. 600, 60. 60 bou. Oh. Register na kibol a hile kiman tah a. For example a Coke bang chu dukan ho a kiman pen a hi 50 a kicho ahin. Chua hi register na kibol a hile, for example a chu 25, 30 ti ho na kilah thei hi. Cheng 5 ho, cheng 5 vang chu val behseh. Kipah behseh, dou nang lai lai. Ijakai suphel a na jao kit hi. Vangphat um lheh jeng, acho ho dinga jong. Henge, chan chu tan tin sopite ho. Ni thei amun na vet diu. Ga ve leu chun, dukan dang dang a bang ahi soh kei hinla, kiman tah tah hi. Chua bang hi, Naga Punch akitin, Nagaland a che ngai lou. Um jeng hi. Kiman tah tah. Long a sim na na lo. Chua hi spicy Korean, Korean a che ngai lou. Lai a kiman tah na kilah thei. Chua hi cheese ball. Na la nal thei hi. Tua pa dou ni sei chu he soh kei jin. Adi a Laizawn veng te ding kipana thupha hi mai in tu in ka. Tuibong bazar a hung kal to khel khel ngai to lou nai chi khen an tu havai kisan ga kitop jeng thei lai. Ti havai ne le yo yang ko hiu hiu. Kei ji khat avai se ni. Overweight na kite. Ka don to advertise bol to tu hani. Ba me jeng in. Aya everyday yong kamu e. Enge jo ting apan man advertise ni le tha so tia ho. Pao me. Na do. Cha jong atui e. Cha thu tui lou le dukan thu kisei lou den cha tui e. Sopite ho ga ve leu chun AC jong amen na. Nong lut teng leu vot jin jan nang dukan dang tabah louna khat chu. Chulai a noodles hen nang noodles cup hen nang ipi jong ima jouse namu veve tho diu adi a Tuibong lhang mite ho. Na chepi un nang ana vilpi un ti chu kong tao hi. Chilang kun nang Pathen thu ngainom um tah jong kitah kit in. Dukan na kihong pan pan hin, ijakai chu kimlou mai thei hin hijongle. Eimi hiuvin kisupport u hitin. Asunga hi mini ATM jong um a, mini ATM tile cash withdrawal na. Chule deposit, cash deposit jong um a, tengle variety, grocery variety. Abonchan akim soh kei e ti di hi. Pao me ho. Soi ga ve leu chun fresh, fresh la jeng hi. Soi lipstick na lama. Modicare jong um, Gandhi care jong um. Asli ho jong um. Baby a kona. Ahana chun kimsel hi. Chi kinu lei pia pa chom ha do. Chi kinu lei sam nang hoi. Fresh that. Sam sao jeng. Sao jeng. Sam sao sao nom le na noi le sao jeng de. Na chom sao nom le na noi le chom jeng de. Sita manga chu hi. Oh, na cosmetic item na. Jana na kinu le torch light ngai lou na va jeng de. Chu night cream e. Day cream hoi chu ma. Chi day cream hi le suna na kinu le na kipum lou le. Chi chu hi ne. Ima lou siu me. Sopite ho, tua chu pa dou in advertise aga bol chu ve leu chun a, bon a hoina item lang pang ahin na. Lai variety store ang ahipon hoina lou jong kimu ahi lai. Pi le sam sao na jong um in, ichin ga nu le thum bei nu le na sam kikho jang pat jeng de. Just mind. Ahin, mai update tu ho phet lhah na jong um in. Adi a mai kha bet but ho chun chi ga mang leu chun. Theng set jeng de ti chu kan phongdoh ne. Phai na do. He, he, aphai, aphai. Hung kicho uvin lang. Neo uvin lang. Don u tin. Neo u tin, nui khom u tin. Nui khom u tin. Kipah u tin. Cha hun shop with smile hoi ti ta ma kijih ne. Ne si si wa na. Hiche dukan hi Shop with Smile kiti ahi. Ai, nungah fel tah manager nu jong um e. Nupi nungah ho. Kipa me sopi te ho, tuin ka hin, hiche lai hin ka kikal song in, NV Sopi tai ha o. Hiche hi, ipi lang pang seina ham, chule hiche hi, ipi kum ma pat na hi project na kipat ham? Hiche hi, hung kipatna hi le, ka gel a pat kum hi ningkum ahi tan. Ahivang a chu, galjam kijeh a chu sum le pai hahsat jeh a chu, ana kipan doh vah lou. Tua hi tunia hi ana hon doh thei kan got hin. NV Sopi kiti chu, company khat min ahin. Hiche hi network marketing ahi. Hiche hi ipi a kan bol ham tile, kei jong phatchomna ka nei a, min jong phatchomna nei ding ti pa hi ka main target ahi. Ateng le chutoh lhon in chun, mi toh ding tham ding helou, mi jong itam tauvin ahile, mi toh ding tham ding helou tampi um ta chu. Le chu ho jong chun, hichea hung jao uva ahile, hichea kona boipi thei anei a, ama jong phatchom a, mi jong phatchompi ding ti pa hi kei main target ahi. Hichea chu kan hi. Kipa um behseh jengin, adeh a hiche lai vel a cheng ho dinga phatchom behseh jengin. Hiche hi aban ban a branch hin hon doh ding lunggel na nei em? Henge, hiche hi tu le tua kipan lai jeh a hi, hiche bou bou kan bol ahin. Ka dam a Pathen phatthei boh uva i dam uva ahile, kum kit teng le hin, online a jaosah ding, ban le home delivery jong bol ding ti hi kei lunggel ahi. Home delivery pha chu na ho ta ba. Ti, tunai Ol lam ka sung. Hi a chu na. Kipa me. Asunga um hi la, midang a toh kikhetna ipi um am? Akikhetna kiti le, thil vang hi le, bazar a kimu jouse abon a um a. Ahivang a price kikhet ahi. A price pa hi market rate sanga hi, exact vang chu ka sei thei nailou ahi. Ajeh chu pricing pa hi ka bol chai hih lai uvin na. Ahivang MRP rate noi lama kichot ahi. Chu ana ga sei ipi ham card kisem ngai nati chu, neo khat na ga hilchet. Hiche pa hi card kisem ding kati pa hi, hiche hi Modicare kiti ho, Oriflame kiti ho tabang ahi jeh a chu. Company khat ahi jeh a chu registration bol ngai. Hiche registration bolna dinga chu kati ahi. Hiche registration bol ho jouse chun, chulai thil man bia kichoh thei, aban le, aman jong sum akihol thei tina ahi chu. Chu ahi. Le ho, nam mipite ho koma ipi na ga sei nom mo kam khat kam ni? Nam mipite henga ka sei nom chu, hiche khu pen hi, ken ka target chu ahile, kei jong phachom katin, mi jong phachom nge ti pa ka target pa hi. Nahon jong, ajapha jousen jong hilai mun hi, nahin jot uva, registration nang kibol uva, nahon jong na phatchompi diu ka dei jeh a chu, hiche nan bol diu ka dei in, amun hi Laijon Veng kiti in, Canara Bank a pen hung suh ahile, hotel khat mun hotel ban chat ahi, chulai na hi um ahi in, teng le, hiche hin ve jouse, Oipu Sony, Johnny, Tony Sangboi, ama hi channel jong hi subscribe bol thei thei in bol uvin lang, tin like bol thei thei in bolpi uvin lang. Hiche a kona hi, ama jong, kei jong, nangho jouse jong, viewer jouse jong, i phatchompi diu ding a, i kithukhom si, so kei din kan ti mo ve. Henge, guys, kipa me, mi viewers ho. Ne so kei uvin ajo teng map kan tahdoh de, o video a. Kipa me ho na. Chulai, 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 chulai. Ai ngai ni, yang yang sapa.